Tito, mokoki doi. Supa. Ore doi olorere. Papai lino lido. Eipoto sii dii ake eipotu olkitarri. Ee kwata kwata. Eh, mzee. Yes. Supa doi oleng. Supa oleng. Eh, olkitarri taa ele le Tabo. Oh, le Tabo. Eh, aewuo aremisho. Ah, kayiolo oleng atoning'oyie. Itoning'oyie? Atiaka ninye naaji ata ng'ole, Ehe. atiaka ng'ole entomononi, Eh. kegira olkitarri le Tabo alotu. Yes. Ee kainyoo doi duo taata iyata? Idialo ng'ole kitii kigira arem olorere. Oh, Arem tio. pookin akeyie ele sindano le tetanus. Ena kiti germs naloito taata oleng. Ee. Nikirem dii iltung'anak akeyie naa tenkaraki ina nyamali. Yes. Ee. Ee ketii taa dii enkang olorere. Ketiiki. Ee ketiiki enkang. Ehe. Etii dii intomonok ainei muj ene. Ee. Nemeeta entomononi kitoning'oitie iyie. Ataasa esiai sidai oleng. Iremisho oleng ore eremore iyata oleng atoning'oyie. Itaremo oleng intomonok neeku ata ninye kuna ainei metaa duo kiyanyita. Ilo sindano taa eyieuni amu Ee. keyieu neremi iltung'anak amu etaa ilo sindano. Atoning'o intomonok entooshoki. Itaremo taa ninye pi. Oleng oleng Neishiutuo doi. oleng oleng. Neeku inoona intomonok. Ishiutuo. Ee. Yes. Shomo duo taremo ilo sindano. Pookin. Ee. Ketii nkutiti mbotorok. Ee keshula. Mee entomononi doi oshiake iremie? Muj. Oo. Intomonok ake duo. Ee. Mpaka ntoyie. Ntoyie kutitik nilepu duo naiteguti akeyie ilarin. Naa kishiunye ele sindano. Ishiunye pi. Ee. Taremo naa. Ishiunye. Ee nerewua intomonok shomo taremo. Sawa. Ekinepu ake tene. Sawa. Ee taremo taa pookin. Ayia ashe oleng. Ee. Aya.